la fété mon anivèrsèr zordi. Tout frèr, sèr, tout batèz, sèr, tout pa fété zot. Mi kriyé, é ki viv lanivèrsèr. Zordi la mi shant, mi kri, mi dan mon anivèrsèr. Santé, mon anivèrsèr zordi. Tout frèr, sèr, tout batèz, sèr, tout pa fété zot. Sa va bien, la ? Sa va, ouais, comme d'habitude, hein, nouvelle émission avec deux personnages nouveaux. Deux personnages, oui, sa, deux personnages. Ouais, deux personnages nouveaux. Bon, lé bien le sud, sa. Le sud, hein, Saint-Louis, hein. Saint-Louis, Saint-Louis. Bienvenue. Voilà. Alor, di kosa zot sa fé pou nou, la ? Alor, nou na déza Monsieur Mardé, hein, bien la ? Bien, Monsieur Mardé. Ben, ah. Bonjour, Monsieur Jean-Claude. Jean-Claude, ben. Eh ben, mi propoz fé in masalé kabri. É kok, mi koné pa si i fé sivé, si koué, sé Bernard va désidé. Ah non, sé Rika va désidé, hein. Ben, hein, mé bon. Pétèt, pétèt, pétèt bien. Pétèt, hein. Pétèt, pétèt pa sir. Hein, lé bon. Apré, kosa nou na ankor, Monsieur Mardé ? É apré, na pois sitrouy. Oui. Apré, mé sa mèm. Sa mèm, apré, sa mèm. Apré, de ri é sos piman. Ben oui, sé sa. Mé déza bien. Sa, sé in pla malbar, sa. De ri, sos piman. Hein ? Ah, sé la sézon malbar aktièlman, la. Dan malbar mèm, dan kotomili, la, na miwa, na kotomili, la, malavi, na kotomili. Na masalé, na tout, na masalé, ben, masalé manikon. Ben oui. Ben, mi koné zot, moin, ben, sa, Suzanne, sa. Moin alé oir in ti kou Erika, alor. Lé bon ? Ah, ben oui. Hein, koman i lé, Erika ? Ah, ben, moin, sa va. Sa va. I paré ke sé toi ki kuizine la zordi, la ? Oui. Hein, é masalé. Masalé, épi sivé kok. Sivé kok ou sivé kok, ben, sivé kok. Na d'vin isi, ben. Épi pois sitrouy, voilà. É pois sitrouy, masalé koman ? Pois sitrouy, sé masalé osi ? Oui. Masalé osi, dakor. Voilà. Pou fé in ti piman a koté. In ti piman a koté. Lé bon, alor, Bernard. Mèt pa piman dedan ditou. Ah, di mèt pa piman ditou, parske na in pé d'moun i manz pa piman, hein, Monsieur Mardé, li manz pa tro piman. Bernard osi, li èm pa tro sa. Amoin osi, li èm pa tro piman. Donk, pa piman. Mé Toto, li èm piman. Ah. Mé Toto i ariv in instan, ya. Dakor. Hein, Toto, Malo, Julie, tout demoun la i ariv in instan. Hein ? Mé bon, alor, ben, ékout, nou sa komansé parske nou na du pain sur la planche. Anfin, non, non, nou na in kok sur la planche, parske i fo alé dékoup ali. Hein, Bernard ? Ouais, vit fé, vit fé. Ouais, dékoup lo kok. É lo kabri, la, mi voi, li la fine komans dékoupé, la fine nétoiyé é tout. Tout sa. Prop, hein ? Ou la fé sa ou mèm, alor ? Ouais, moin, sé tout. Ah, ou la fé. Ben. Moin, sa, sé in bouk, sé pa in shèv. Pa shèv, sa, bouk. Hein, ou manz pa shèv, ou ? Non, non. Manz bouk. Non, plito bouk. Lo bouk, ben, li na in ti pé lodèr, in ti pé pli for. Sé rien. É pa grav, mé lo gou lé méyèr. Ouais, ouais, batay. Ah bon, dakor. Erika, ou savé ou kèl diférans néna ant in shèv é in bouk ? Oui, ma touzour antandi, la di lo bouk, lodèr lé pli for é donk, mé bon, voilà. Vré malbar, i préfèr bouk, hein. Voilà. Ben, hein, moin, mi doi pa èt tro in vré, moin. Ah oui, ou préfèr shèv. Parske mi préfèr shèv, moin. Lé bon, alor. É apré, lo grin, zot la fine komans, zot la fine fé bouyi lo grin, tout sa. Hein, lo poi lé fé. É Bernard la fé in ti dékorasion, la, bien sir ke lé Bernard, koman i lé, rien. Bien, bien, dékorasion. Ben. I vé dir, li sa fé in poi sitrouy. Poi sitrouy. Hein ? Voilà, lo sitrouy lé la osi. Donk, ben, lé parti alor, hein ? Bon, sa va. Lé bon, hein ? Bien sir, Bernard, hein ? Ah oui, i èm bien ti dékorasion, hein ? Dé ti fèy banane. Ah non, sé pa fèy banane, sa. Sé dé fèy de l'oiseau du paradis. Ouais, l'oiseau du paradis. L'oiseau du paradis, hein ? Sa, sé dé fèy de zoizo. Zoizo du paradis. Hein, oubien zoizo ou loizo, hein, konm sa ou vé. Li koné lo moman, li koné bien lo moman, mé i fo dir. Li aranz sa, dékor sa bien, li koné lo fé. Ben, voilà, voilà. Une femme bien habillée, elle est belle. Ouais, bon, bien sûr. Hein, mal habillée, elle est pas jolie. Voilà, ben, voilà, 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 voilà. Bon. Mardé, ou komans prépar lo sitrouy, hein. Sa pou fé in poi sitrouy, i fo sitrouy lé zone, hein. Oui. Hein, i fo pa li tro mir, ah oui, i fo pa li lé tro vèr. Tro vèr. Fo li lé zis zone, hein. Fo zis zone. I fo li lé in pé dir konmsa, hein. Kan ou pas kouto dedan, i fo pa ke lo kouto i konm dan du bèr, hein. Ben oui. Fo apiy in pé su lo kouto. Fo apiy in pé. Fo apiy in pé parske apré la, li lé bon la, hein. Lé bon, li démar pa tro pti. Ah, sé pa tro pti. Voilà, oui. Sa fé gro, alor. Oui, non, parske si i ash tro pti, apré, li noy ali dan lo kari, apré, lé pa tro bon. I fo kan mèm ke i oi in ti pé lo, la doz. La doz. Hein, la doz. La gingn la doz. Voilà, voilà. Hein, Erika, a koté, la, oh. Sé lé zépis. Lé zépis, lé zoignon, lay, lay, tomat. Tomat. Voilà. Lo tin. Ah, néna lo tin, ben non. Hein ? Ah oui. Mé i paré ke dan lo masalé, i mèt pa tro lo tin. Mé dan lo sivé, oui, hein. Dan lo sivé, oui. Ouais, ouais. É la, ou sa fé revenir out kabri, alor. Oui, mèt in ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Ah, La fé ali èk la min konmsa, oh. Oui. Hein ? Hein ? Bon, omoin, tout son ji i rès dan le fon marmit, voilà, hein ? La, sa fé rann ali son lo, la. Voilà, sé sa, oui. É sé pou sa mèt de sèl, parske de sèl i fé rann de lo. Oui. Hein, Bernard, ou koné sa, ou ? De sèl i fé rann de lo. Hein, néna rienk sur lé zom ke de sèl i fé rétansion d'lo. Mé sinon, avèk in ti pé de sèl par desi, konmsa. Voilà. Sé bon. Voilà. Sa lé bon, ya. Bon. Parske apré, i fodra pi mèt tro de sèl talèr, hein, si ou mèt tro de sèl, la, hein. É la, i lès ali revnir, i lès ali revnir. Pa bezoin razout de lo, i razout pa rien, hein. Kan li sra bien blanshi, rann bien son lo, la. Voilà. La, apré, talèr, mèt son zépis dedan, lès ali kui apré, alor. Pa konpliké, hein ? Non. Ah, bon. Voilà. Bon, in bon manèv. Ah, erèzman. Voilà. La. Bon, alé, out sitrouy la fini bien. Ah, la fini bien, tout an ord. Ah, tout an ord. Rès in ti pé lay pou plishé. Hein ? Parske sé sa le pli konpliké, hein, sé prépar zépis, hein. Zépis. Oui, oui. Bin, apré, kan ou fine prépar zépis, tout sa va, roul sa. Hein ? Tralala. Hein, tralala. Mé i fo préparé. Fo préparé. Ah oui. Hein, bin, alor, ah, out, domoun Sin-Lwi ? Sin-Lwi. Sin-Lwi, kèl landroi ? Au Gol. Au Gol ? Ouais. Hein, ah bon ? Odsi de lizine laba. Ah, tout domoun laba i koné aou ? Ah, mi pa koné pa, Sin-Lwi partou. Sin-Lwi partou i koné mésyé Mardé. Oui. Hein, an plis, ou lé shantèr. Oui. Hein ? La, ou la shant in morso dèrnièrman, i fé lanivèrsèr. Anivèrsèr, oui. Lanivèrsèr, in morso pou kan in anivèrsèr, tout domoun i mèt. La, i gingn zoué anivèrsèr. Hein. I gingn, kan in ti fèt, i gingn fé lanivèrsèr. É i shant lanivèrsèr. Ouais, ouais. É la, apré sa, Arèt tapé i vien. Hein, sa, sé le proshin klip, sa. Bin, hein, Arèt tapé. Bin. Sé in mésaz, sa, non ? Hein ? In mésaz pou di bann boug arèt tap zot madam. Kan mèm. Hein, é bann madam tap pa in pé bann boug osi, non ? É bann madam tap bann boug, ah, nana sa ki tap, hein. Ah bon ? Nana sa ki tap le bann boug, mé le boug i anpar, i anpar. I anpar. Ah, ouais, ouais. Le boug i pa tapé. Ah bon. La fèt bann fanm la profit le boug osi, mé la plito le boug i tap la fanm. Ah ouais, ouais. Parske ou di ou yèm, ou yèm, ou yèm, apré pik kouto, ou antann di tchintié. Ah ouais, ouais, ouais. Mé zénéralman, koman sa ? Parske ou rankont si bann marmay lé marié. Hein. É demoun la tié. Hein. Demoun i gard aou, hein. Hein. Avan zandarm i tap aou la, ou oi kosa i ariv ? Hein. La guèr. Ah bin oui, ouais. Mé lé konmsa. Sé konmsa. Kan ou na zanfan, ouais, ou imazine out marmay, ou pé pa lès demoun tié demoun, di, arèt tapé. Ouais, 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 ouais. Voilà, sé sa. Voilà, sé sa, sé le proshin klip ki sort bientôt, la. Ouais, ouais, oui. Hein ? Bientôt, hein ? Erika Raoult, toujour a l'arièr, fé in pé le kèr, toujour, oui, dansé, in dans dedan, oui. Dans dedan, hein ? Dan le klip, oui. Hein, ou dans, ou shant in ti pé osi ? Non, non. Ou plito dansèz ? Dansèz, oui. Ah bon, dansèz, alor. Bon, alor, ok, bon, ok. Le kèr, oui. Le kèr, hein, lé bon, alor. Bon, mi lès aou plis out lay, alor. Oui. Hein ? Alé. Lé bon. Bon, talèr, Bernard, i komans atak, Donn in koudmin, koup lo kok, omoin koup lo kok, omoin konmsa, sé in pé pli vit. Ouais, sé in pé pli vit. Voilà, parske la, sé kok, kabri, hein ? Eh, in zourné malbar, la, non ? Ah bin, d'apré, sé la sézon, la, aktièlman, la. Sé la sézon. Hein ? La sézon malbar, la. Ouais, bientôt, la, zour de l'an fini, la, apré, hein. Èl i di konmsa, zour de l'an, i fèt pandan in moi. Hein ? Ouais. Bin, mé la, in moi bientôt fini, la. Ah bon ? É bon. Bon. Mé ou koup pa d'min konmsa, konmsa, la ? Non, ditou. Ah bon ? Oui. Ah bon ? Sé labitid. Sé labitid, alor. Oui. Tomat osi, ou fé konmsa ? Tomat, parèy. Parèy, alor. Oui, ma pa la pasians, fé konmsa. Ah, dakor. É apré, lo zour la poin biyou, trankil, ou ? Koman ? Lo zour la poin biyou. Oui. Ouais. Bin, ou lé trankil, pa bezoin. Trankil, pa bezoin. Voilà. Ah. Voilà. Bon, sé mal, lay fini, bon ? Ah, avèk Krista osi, dan lo komin fé lay. Sa avans. Bin, na moun arivé. Coucou. Eh ben, comment ça va ? Ça va. Ben, ça va, ben, tu dis pas bienvenue, donc. Ah, ben, attends, non, mais ça prépare une petite phrase. Ah, ouais, ouais, parske Erika, hein, kan li ariv apré a la fin, la, hein. Toujours, mais ça. Hein, li di bienvenue alor ke li ariv an plin milié. Bon, alor, alé, sa ma di alor. Bon, alé, di. Bonjour, bienvenue à tous dans l'émission de cuisine. Voilà. Aujourd'hui, on est avec l'équipe de Monsieur Mardé et Erika. Voilà. Voilà, tu as vu ? Voilà. Et donc, ben, écoute, oui, c'est vrai, ma ariv in ti pé an rotar. Ben, c'est les aléas de la vie. Des fois, on connaît comment la vie, oh, ah, la vie, la circulation, comment elle est, hein. Ah oui, ah oui. Voilà. Hein, donc, aléa, bon, m'intéresse toujours ça, de toute façon, hein. Toujours, toujours. Hein, voilà. Eric, an fé vi aléa san S, ou ? Hein, la poin aléa san S, hein. Égzis pa, hein. Bon, la pa pèrd. Hein, la pa pèrd. Tan ke la pa pèrd. Voilà, voilà. Lé bon, hein. É ou la arivé, kosa ou la arivé, ou la, la ? Ben, écoute, Erika la pou prépar tout lé zépis pou fé masalé, tout sa. Voilà. Donk, i rès lé tomat. Ma la di Erika, konmsa, apré, nou gingn asiz in pé, koz in pé. Donk, alon vit fé lé tomat. Lé bon, dakor. Voilà. Hein. Erika, regard, Julie i fé égzaktoman konm ou osi, li sa, li koup dan la min, pa bezoin biyou. Non, na pa bezoin sa, pli pratik, mé bien sir, Erika, voilà. Pratik, hein. Tu sais, hein, ça, Monsieur Mardé, hein, ou la vi, hein, tu connais pas si c'est l'effet Mardé, mé Julie, dèk la arivé, la komans fé tomat. Parske zénéralman, lé pa tro le ka, hein, mé bon. Ah, ben oui, ben, i lès lé jan fé, tout le temps, mon cuisine, bon, ouais, Monsieur Mardé, ou devé vnir souvan, parske, rienk kan ou lé la ke Julie i koup tomat. Sinon, sa, la. Ah oui, c'est parce que c'était où ça, Monsieur Mardé, c'est pour ça. Li fé son émisyon, li prézant bien, li prézant bien lémisyon. Moin lé kontan de li. Li prézant tamoul, kréol, tout parèy. Ah bon ? Parèy, mèrsi bokou. Ah, c'est gentil. Merci beaucoup. Lé bon, lé bon, lé bon. É la sèl ki kuizine san tablié, sé ou ? Ah, ben, toujours. Ah non, li vé pa, li di kashèt son rob apré. Konbien tablié la fini ? Konbien tablié ou done amoin ? Hein. Tout lé kalité. Ouais, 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 ouais. É tablié lé pa bon parske kashèt tout rob apré, tout tablié. Non, li vé pa. Non, non, ben, ouais, ouais, lé bon. Sa, sé tomat pou... Alor, néna pou masalé, masalé kok é masalé kabri. É le sivé kok. É le sivé, pardon. Sivé kok é masalé kabri. Hein ? Voilà. Konmsa, hein ? Oui, pou pa avoir masalé, masalé, masalé. Parske sinon, nou va devnir masalé, parske sé dernié tan, la. La semèn masalé, masalé. Solman lé bon kan mèm, masalé. É bon, alor, mé la, é nou gingn koton mili osi, hein. Ah, enfin, non, koton mili sort Sin-Lwi, hein. Sort Sin-Lwi, koton mili, ben, hein. Koton mili Sin-Zil osi, le ti madam avan marshé, la, toujour li son koton mili, hein. Ah oui, le ti madam dans le marché de gros que nous salue. Du théâtre. Voilà. Hein, du théâtre de Saint-Gilles. Peut-être que toi, tu salues parce que moi, j'étais pas sortie, mais toi, tu l'as vu, donc tu l'as salué. Ah ouais, ouais. É li, li vann sé koton mili dan in po. Exactement. Voilà. Et c'est de très beaux koton mili. Voilà, hein. Bien, bien fournis. Voilà, exactement. Ou la vi le poi osi, la fine bouyi la, tout, hein. Tout la fini pré, la. Tout la fini pré. I rès in pé tomat, apré lé bon, hein. Voilà. Lé bon. Bernard la fini le kok, la, lé bon, la. I rès k'in ti morso, lé bon. Tourn in pé le marmit. Alé, rann son lo ankor, hein. Ouais, hein. Fo lès alé in ti pé. Ah, kan nora pi dolo dedan, sera bon. Kan nora pi dolo, oui, la, sa va. Voilà. Hein. Ok, néna bonpé d'moun asiz laba. Hein, sa va azout in kou, voilà. Koman i lé, Malo ? Bien, sa va ? Ou lé bien ? Zordi ou pa tablié ? Non, non, té pa prévu. La poin poison pou nétoiyé. Té pa prévu. La poin kok pou koupé, rien. Enfin, pou koupé, pou ashé. Oui, oui. Zordi ou lé an aspé kui in ti pé. Ben, aspé kui, oui. Ah, alor, té bien shé monsieur le maire de Saint-André mardi ? Ah oui, la soirée indienne, la. Ah, té spéktak, té super. Ouais, ouais, ouais. Ou la émé, ouais. Ouais, ouais. Alor, in bèl foto avèk, ma la vi sur Facebook avèk la Miss Réunion. Ben, sé sort Saint-André mèm sa, non ? Mi koné pa, moin. Miss Réunion, pa Saint-André, hein ? Ben, Julie va dir, oh, sa sé son kamarad, sa. Hein ? Miss La Réunion. Miss La Réunion, mé i sort kèl landroi ? Saint-André, sé Miss de toutes les villes. Elle sort de Saint-André. Ah, ben oui, mé Miss Saint-André, alé. Mé Miss Saint-André, alor, alé, bon. Saint-André. Mé i sort Saint-André. Ben. Miss Saint-André, ben, hein, Toto la vi, Toto zordi. Ah, oui, sa bann vedèt, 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 Toto. Koman sa va, monsieur Toto ? Bonjour, Jean-Claude. Ou lé bien ? Hein, dousman. Pou in foi, i fé masalé zordi, mé sé ou i rès a koté. Oui, mé bof. Toultan ou mèm, toultan ou mèm. Hein, di la, sa mi ropoz in ti pé, souplé. Non, moin té rakont mésyé la. Sé mardi. Ah, moin, kan mi fé frir dé zèf, mi mèt dolo dedan pou kui. Ben, non, mé défoi, li fé bingn glason osi, li. Non, mi kroi pa, li, ouais. Non, défoi, li pran lo zèf, li anrob dan in glason, é apré, li fé bingn avèk. Ah bon ? Oui, défoi. Ouais. Mi zamé manz bingn glason. Zamé manz bingn glason, hein. Mé trè, sa, sé nout spésialité. Nou profit lokazion. Hein. Ou rapèl kan nou té laba shé mésyé Lebon. Oui. Lavé Nadine avèk Christophe. Oui. La di fé in ti big up pou zot. Ah. Profit pou zot, di, zot fé, mi fé in ti big up pou banna. Avèk lo bann moun la di fé, hein. Ben, dakor. Koné ki lo non. Big up, alor. Ouais. É bon, OK, Christian osi, in ti big up. Ah, moin osi, profit, in ti big up pou la fami Kayasson Lama. Ouais. Mé madam Yolène, i rogard toultan. Ouais. É la fami Chan Bassier. In ti koukou pou Romain. Lé bon. Ouais. Dakor, alor, lé bon, hein. Moin osi, in ti big up pou tout mon bann kamarad ki gard amoin. Ouais. É tout mon fami, é mon madam, mé zanfan, é tout le moun, kouzin, kouzine, tout, tout. Lé bon, alor. É sirtou pou le piblik ki gard amoin. Ali i apèl Madé. Hein. Son papa té apèl Madé, son granpèr té apèl Madé. Ah bon ? Mon papa té apèl Soubaya, té. Ah bon ? Sé kasé, solman. Mi koné, li monté. Ali la, hein, ou koné pa Toto koman i lé ? Mi koné monté konmsa. Ah, ali, sa Toto lé konmsa mèm, li, bin. Le kamarad, hein ? Hein ? Non, non, le kamarad. Non, mé kosa sa tourn avèk Madé, di le kamarad la, hein ? Mon papa té apèl Soubaya. Té in kou. Ah, bin, mi koné pa, moin, mé kan ki la ti zanfan. Non, ou sa fo konèt ou la. La ma di aou. Kan ki ti zanfan Madé. Hein, ti zanfan Madé, sé in kamarad aou sa ? Bin oui. Bien sir, ouais, ti zanfan Madé. Ah, Madé la, sé in bon afèr sa. Sé bon, non ? Ah oui, Madé viré, kan sé Madé. Mé mon papa Madé viré, Madé viré pa konm nou. Sé in boug ki frèt sa. Bon, sa va, Julie, ouais. Julie, kan i komans koz konmsa la, vo mié vien voir, hein, zot, hein, parske, hein, Madé viré, hein. Ah oui. Demann mésyé Madé talèr kosa Madé viré. Demann ali. Bon, i va dir aou alor, ouais. Bon, alor, ou prépar le koton mili, oui. Sa sé pou larg dési le masalé apré. Le gou, ouais. Ah, pou le gou, hein. É, Julie, regard, néna masalé Bourbon la, masalé tailé, tailé Manicon. Sa i sort Sainte-Suzanne, sa. Tailé. Hein ? Bin, oui, oui, kartié fransé. Ouais. Bin, tout à fait. Bin, nou va gouté, hein. Ouais, ouais. Nou va voir ali, nou va voir koman i lé. Voilà, hein. Nou la pankor fé ditou avèk masalé tailé isi. Ouais, d'apré moin, nou la fine fé tout le tour masalé de l'île, nou. Nou la fine gout in pé tout kalité. Sèl-la, non, pa ankor. Anfin, moin, mi koné parske sé de la fami, mé sinon, èske nou la fine gout sa, nou ? Non, pa ankor. Pa ankor. Non, non. Mintnan, zordi, nou va gouté. Zordi, nou va gouté. Hein ? É talèr, ou va dir amoin konmsa, ou la fine gouté. Hein ? Ah, bin, ou va voir koman sa lé bon. Hein ? É banna lé la dopi trè lontan, hein, tailé Manicon, hein, masalé Bourbon, hein. Dopi mé pti, mi koné azot. Ah, bin oui. Ouais, ouais, ouais. Fami Manicon, tout sa. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Alé. Bon, mi lès aou tomat alor. Oui, oui. Lé bon. Alé, alé. Lé bon, Stéa. Hein ? Donk, la fini. Out korvé la fini. Alé. Lé bon. Bernard té dé korvé. Li té dé korvé pou koup le kok, hein ? É voilà. Super. Bin voilà, mésyé Madé. Out lay osi la fini, hein ? Lay fini. Ah, ou koz, ou koz, ou koz, mé ou travay, ouais, ou travay, oui, oui, i bouz, mèm kan ou koz. Tout sa travay, ma fine fé la tèr. Oui, ouais, ouais, bin, fo ropoz in ti pé. Ah, mé fatigé. Bin, ouais, bin, fo alé voir in ti kou bann Toto laba. Ouais, ouais. É ropoz in ti pé, hein ? Lé bon. Apré, nou revien in instan. Pran, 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 si ou vé. Hein ? Ou la vi la métod pou koup koton mili ? Alor, hein ? Mont amoin. Ah, tout dan la min, hein ? Oui, tout dan la min, konmsa, hein ? Sa, le kréol mèm, ma fiy. Voilà. Konm i di, ma pa la pasians mèt si avion é... Non, mé an plis, lé koupé bien finman konm i fo, ma fiy, hein ? Ouais, ouais, bin oui. Bin, ou la vi sa, hein ? Regard, regard sa. Hein ? Le tomat lé pré. Ah ouais. Voilà, hein ? Hein ? É koup pa d'min ditou, hein ? Ditou, ditou, ditou. Bien monté, ouais. Mé sa, tu vois que c'est l'habitude, hein. C'est l'habitude de la cuisine. Voilà. Ah, ça, c'est top. Exactement. En plus, tu fais ça avec amour, tu as vu ça ? Voilà, mé ousa lé amour ? Té bèl amour, lé kashèt, lé transparan. Li voi pa, li voi pa, li voi pa. C'est un esprit, il est autour de nous. L'amour, c'est un filtre. On met pas dessus. Il est autour de nous et en nous. Dans l'air. Et dans l'air, ma fille. Dans l'air. Yes. Feeling in love tonight. Ah, d'accord. Lèr na bon do isi, hein, a shak foi k'i voi pa in afèr, i di dan lèr. Dan lèr. Bin oui, a shak foi i voi pa in afèr, li di konmsa, lé dan lèr. Lé dan lèr. Lé dan lèr. Ouais, ouais, ouais. Mèm le tan, défoi, kan ou voi pa li koulé, ou di sé lèr du tan. Ou di sé lèr du tan. Voilà. Bon, nou poèt, poèt demin, nou la, hein, nou ékri in poézi, hein. La poésie. Le temps qui passe ne n'incombe pas à la sécurité de plaisir de notre vie. Le temps qui passe et qui trépasse, et pourtant nous sommes. Et pourtant nous demeurons. Nous sommes. Voici le temps. Ah oui, sommes. Dor bonpé, ou mi koné. Comment ? Eric, alé, dor bonpé, li, sommes. Hein ? Je dors, je dors pour être bien éveillé ensuite, pour être dynamique. Ouais, ouais, ouais. Bernard, rajout in afèr, tidon. Ah, i sommes, sommes, eh, sé ou ki mank de somèy, ma fiy, la, sa fé in ti pé la sièst. Bin, li travay tro. Sé pou sa ke mi mank de somèy. Mé na dé sèrn. Ou di pa, ou fé bien la sièst. Ouais, ouais, mé na dé sèrn. Sé pou sa ke mi lé in ti pé pli azé ke zot tout tèr la. Parske moin, mé sèrn la, hein, li lé anuèl. Konm dan in pié d'boi. É zot i rakont laz d'in arb, zot. Voilà, nou lé pa dakor. Ah, li dor tro, moin pa asé. Non, li dor plis ke moin dan la sièst. Moi, je dors bien dans la nuit. Ça s'appelle pas la sieste, hein. Mais raconte mon vie. Si tu veux. Raconte mon vie. Non, dis pas tout. Zordi, nou koné tout, hein. Ah, ouais, sa, hein, bin, moin, sa, moin, di pa tout, di pa tout. Ah, bin, défoi, si ou ki di tout, tu moin. Lé bon, lé bon, lé bon. Apré, moin, mi di pa in ti pé. Mi dor pa bonpé, moin. Pas beaucoup. Alors, on va garder le... Parske dormir, sé pèrd du tan. É moin, mi la pa anvi pèrd du tan parske moin néna bonpé travay pou fé. Mé défoi, i fé du bien dormir. Mé i fé la sièst. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, ça, c'est sûr. Bon, eh, sa va, sa va, moin. Ah oui, parce que là, Di pa tout. Ou fé pans amoin kèlkin dan in sketch humoristique, té di, zoom ali, zoom ali, zoom ali, zoom ali. Margay. Voilà, bisous Margay. Hein ? Eh, fé in ti koukou osi a une artiste humoriste ke mi ador, ke mi èm bien. Sé Madame Margay. Non, Madame Margay, non. Madame Margay. Non. Hein ? Di amoin, ma di aou, sé sa. Madame Alice, bien sûr. Forcément, dans le spectacle-là, c'était Thierry Jardinot, Marie-Alice Cinnamon, Margay, ouais, ouais. Et l'autre monsieur aussi, là, Thierry. Mais non, non, sak té fé Cyclone, ah oui, Cyclone, avec son touf. Ouais, le grand, le grand, là. Oui, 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 oui. Super aussi, super. Eh, banna la mark La Réunion, banna la mark vraiment notre histoire comique de La Réunion. Ouais, ouais. Et avec sa petit caractère, le petit fouton, tout ce qui va avec, c'était top, génial. Top, de chez top. Ouais, ouais, effectivement. Bravo. Hein, é nou pé dir ke la inspir anou osi de tan zan tan, mi pran in ti pé lé mo ke banna la itilizé, kom in ti morso tomat dan koin pilon, mèrsi Thierry Jardinot, par égzanp, hein. C'est vrai, banna la bien trouvé quand même. Et c'est depuis longtemps, il date, ça. Ouais, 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 ouais. Ah oui. Banna lé for. Très fort. Grand respect pou zot. Allez, à tout à l'heure, hein. Ah, la, kan li bouyi konmsa, ou rajout dé, troi ti fèy kaloupilé dési, hein. Oui. Ah, omoin konmsa, le gou i vien, hein. Julie, ou fé parèy, ou ? Ah, bah, bien sûr. Toujours dans le petit mijotement comme ça, ou mèt des épices aussi. Ouais, ouais. Après, ça, c'est fait à l'étouffée, mais après, si ou fé d'une autre façon aussi, moin, mi... Non, mé la, sé rienk pou rann son lo, la, hein. Tout à fait. Après, les épices après, hein. Ah, mais au moins, i imprègn déjà la viande. Voilà, i imprègn déjà. C'est très bien. Lé bon. Ouais. Marmit kréol. La bèl vi. Ouais, sé la bèl vi, sa. Kaloupilé. Hein ? É kom dabitid, kari poulé, oui, kari poulé. Kari poulé. Voilà. Voilà. Isi, i di kaloupilé. Kaloupilé. Hein ? É an Inde, i di kari poulé. Kari poulé. Kom i shanj pa gran shoz, mé sé zis la prononsiasion. Voilà, exactement. Bien, atann, prépar osi, donn in ti kou d'min pou toujour. In ti pé zinzanm, in ti pé silon dedan, hein. In ti pé zinzanm, la, mèt in ti pé silon dedan pou lay a koté, lé tomat, lé zoignon, le kotomili lé la, hein, le kaloupilé de lot koté. Bin, nou néna tout la. Prèsk tout. Prèsk tout. Hein, hein ? Lé bon. La, i fo pa pèrd de tan, fé revenir le kok la, omoin konmsa i gingn in ti pé. Nou néna in fé par isi, hein. Nou néna le fé par isi osi, hein. Nou néna in fé, épi banna la trouv a partir de papay déor. Bin, é la, ou prépar tout in ti plato, la, avèk, hein, in ti plato avèk lé zoignon dedan. Les oignons, les tomates, de l'ail, safran, oui, massalé. Oui. Apré, nou néna de l'ail, in ti pé de zinzanm, oui, épi in ti pé kaloupilé. Kaloupilé, pilé. Pilé. Kaloupilé, pilé. Voilà. Épi kotomili. Épi kotomili, bien sûr, hein. Voilà, nou néna tout sak i fo pou fé le massalé, la. Oui. Le sivé sera apré, alor, hein. Oui, sera apré, le sivé. Voilà, hein, le sivé, le poi é tout sa sera apré. Hein, mé kwak dan le poi, ou pé avoir lé mèm zépis, la, hein. Osi, sera lé mèm. Kom sé in massalé poi, sa fé, non ? Voilà, voilà, sé sa. Ok, lé bon. I sanm sa bien manzé, moin, mi di, alor. Ah, très bien, mi pans, mi èspèr. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, voilà. Fo pa la pèr la fimé la, alor, Erika, hein ? Non, abitié. Abitié ? Ah, ouais. Zénéralman, ou fé koi kom kuizine, ou ? In ti pé de tout. Kari poulé, ou néna massalé osi. Ouais. Mé an gran kantité konmsa, non. Rarman. Rarman. Hein, rarman, hein. I fo bien Kanal Austral pou gingn fé gran kantité konmsa. Oui, mé la pa tro gran kantité, nou lé 10, 15 pèrsone. Hein ? Alor, zénéralman, kuizine pou dé. Pou kat. Pou kat. Pou kat pèrsone. Non, mé pa bokou, hein. Pa bokou, voilà. É sé pa gran manzé non pli, donk, ouais, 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 ouais. Hein, exactement. Hein. Voilà. Voilà, i rann bien son lo, hein. Bon, ouais, sé sa le sekré, hein, pou fé in bon massalé kabri, hein. I fo pi ke rès de lo dedan, hein. Fo pi rès de lo. Sé de lo ki donn ali se mové gou ki lé pa bon parske, Pou le gro gou, voilà, le gou in pé, in pé sovaz. In pé, ah, mi shèrsh le mo. Ah. Mèrsi, mèrsi, Erika. In pé sovaz. Voilà, voilà, hein. In pé sovaz, hein. Voilà. Hein, é donk la, dan in instan, li va èt bon, hein. Ouais, dan in instan, li va èt bon. Bon, é out zépis, tout laba, fine pré. Prépar isi. Sé in zoli plato, hein. Ouais, i rès zis, i rann son lo. I rann son lo é apré, lé bon. Hein ? Dakor, alor. Bin, nou va atann, hein. Dan in instan. É Bernard, sa fé revenir le kok. Bernard, sa fé revenir le kok, le poulé, oui. Oui, an atandan, parske si Erika i fé tout zafèr, bin, li gingn pa, hein. Li sra o four é o moulin. Ben, on n'est pas sorti de l'auberge quand même. Eh, c'est vrai que les femmes peuvent tout faire. Mais il faut bien aussi des hommes pour aider, pour soutenir. Non, les femmes ne peuvent pas tout faire. Les femmes savent faire beaucoup de choses en même temps. Aussi. Mais pas tout faire. Lé gars i fé dé, troi shoz an mèm tan, alor ke lé zom, maximum dé. En fait, les femmes peuvent tout faire, mais c'est sûr qu'avoir un homme pour nous accompagner, c'est encore mieux. Ouais. Voilà. Une femme i pé éplush lay, pans a sé zanfan, oui, é d'in ot min ou in ot machin, travay de lot koté an mèm tan. Voilà. C'est ça la faculté qu'ont les femmes. Et penser aussi au bien-être du logis. Ouais, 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 ouais. Voilà. Et au bien-être aussi de l'époux. Ouais, ouais. É lé zom lé tèlman trakasé tou lé zour a savoir koman i sa fé pou fé tout sa, ke li gingn pa pansé tout sa, li. C'est pour ça que la femme aussi, des fois, il masse bien les épaules de son petit mari. Ah bon ? Bien sûr. Ou bien les petits pieds fatigués du mari. Ouais, mé la, lé pa bon, la. Parske zot i vé la parité, apré, koi, la fini se tan-la. Sa, sé dan tan lontan ke bann madam té travay pa, ke bann zom té travay. É la, le mésyé, kan li ariv le soir son kaz, le madam té mas son zépol, té mas son pié. Mais attends, mé koméla. Par contre, mi rectifie, parce que le monsieur aussi, il peut masser les épaules de sa femme et les pieds de sa femme. Ah bon, d'accord. Ah, na dé zom osi i mas kan mèm, hein. Ah bon, d'accord. Lé bon, alor. Faut pas dire le contraire. Donc, moi, mi di, c'est dans les deux sens. Ouais, ouais. Hommes et femmes, vous vous massez mutuellement. Moin, kan mi ariv la kaz le soir, souvan, mi mas le volay avèk zépis, tout sa. Omoin, konmsa, mi mas ali bien, mi mas bien le volay. Konmsa, mi travay, mi mèt dan le four. Omoin, konmsa, apré, la, hein, la, mi sa asiz in pé, gard télé pandan ke le four, la, hein, li fé kui le volay. Moi, j'aime bien les massages, hein. Masaz volay. Ah oui. Ou koné pa sa, ou ? Ou antrèn osi le volay, sé pou sa li fé in pé konmsa la, fo èt pli dou. Ah bon ? Oui. D'accord. Fo malaksé. Lé bon, moin antrèn amoin déza su le volay, alor. Voilà, c'est ce que je dis. Lé bon. Ouais, mé mon zépis i rant bien dedan, hein. Ah ben, toujours. Bien sûr. Bien sûr. Lé bon. Ça donne de la saveur. Voilà, exactement. Le thym, le thym, le thym. Le thym. Secret pour un bon malaxage. Secret. Mais pas avec le petit bois, hein. Non, non. Faut égrener. Égrener le thym. Égrener le thym. Tout à fait. Voilà. Et un petit peu d'huile d'olive, bien entendu. Ah, condition sine qua non pour faire un bon rôti, hein. L'huile d'olive est meilleure que l'huile habituelle, i di o kat ou koi ke se soi. Et pourquoi pas un petit peu de kotomili à la fin pour parfumer tout ça. Non, apré, domoun i koz. Ben, c'est fait exprès, ouais, apré, domoun i koz. C'est fait exprès. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Moin, la kaz, kan domoun i koz, mon pèr, la, mon four i éksploz. É nou la shanj. Oui, non, le four, le four ke nou mèt le poulé dedan, la, ou konpran ? Ben. Nou la shanj la foi le four, hein. Ah, ouais, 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 ouais. É la, la port lé kasé ankor, la. Ah, la, la port la kasé, i fo ke sa. Yèr soir, ma di aou. Hein. Mé bon, té la, i fo sa kol la port, le four. Rann kont kèl travay li doi fèr. Ben oui, le four té tèlman sho, té sa éksplozé ke la port, la, la shopé. Eh, ma pa fé de formasion pou sa, moin. Erèzman, li pé marmay le zour la desou. Hein. Ah. Lé bon, lé bon, lé bon. Non, ben, il faudra recoller. Lé bon, lé bon. Voilà. Mi oi Erika atann ri lot koté laba, parske na ke shé Kanal Austral na dé bétiz konmsa, Erika, hein. Hein ? Ouais, ouais. Hein, na ke isi na dé bétiz konmsa, hein. C'est comme si on était tellement à l'aise, tu vois, donc du coup, ben, on se laisse un petit peu aller, quoi. Qu'est-ce qui se passe ? Je raconte l'histoire, le four, le massage. Massage du poulet. Massage du poulet, voilà. Ouais, c'est important, le massage du poulet. Oui, après, le poulet moelleux. Eh, ma di poulet, ma pa di poulèt, hein. On m'a dit pour le soir, hein. Ah, mais elle a pas dit le soir. Eh, ma di poulet, pa poulèt. Ta poulèt, hein. Non, non, poulet. Ah, bien ta poulèt. Voilà, voilà, voilà. É le tin dan in poulé, kan ou mas ali bien, ou fé rant le tin, lay bien a l'intérieur. Kan ou rouv le four, ou mèt ali dedan. Et l'odeur qui se dégage dans la maison après, excellent. Ouais, kan la port le four lé pa kasé. Kan la port le four lé pa kasé. Oui, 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 ouais, ouais, ouais. Monsieur Bardet. Si la poin masaz, ma atann pou kozé. Si la poin masaz, la poin rien, poin di, poin rien. Alors, sa lé mor, lé mor. Mais monsieur Bardet, le massage fait partie de notre vie. Hein, l'ayurvédique, par exemple, hein, nous qui sommes des Malbars dans l'âme, par exemple, hein, nou lé né avèk se masaz-la. Dopi bébé, i mas anou. Sé sa, i fo donn lamour. Voilà. Fo doné. Voilà. Sé sa le bien. Sé la ke sé bon. Ah oui, monsieur Bardet. Ah, ma fé in koukou a David. David, sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon. Voilà, Saint-Paul. Hein, Saint-Paul. Koukou David. Gro koukou. Gro koukou. David Louiset, ou té ? Osi, avèk osi son gran kamarad David, sé la ke sé bon, le restaurant de Saint-Paul, sur le front de mer. Voilà. Lé bon. Ok. É alon kuiziné parske i kas lé kui, kas lé kui, mé kuizine pa. Alon, alon, alon. Ouais, ouais. Ben, si tout lé su le feu, la, tan k'i éksploz pa, lé bon. Otan ke la port i kas pa. Ouais, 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 ouais. Mé Erika, i mank ankor tomat. Oui, sa sé pou le sivé, sa. Sa sé pou le sivé. Hein, é bien, la, lot koté laba, tann prépar in afèr. Ou oi, Bernard i koz pa la, la. Sé ke nou fé in préparasyon sekrèt, la. Ouais, ouais, ouais. Bernard, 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 sa sé koi sa, sa fé la ? In pé piman tout suit. In pé piman, piman blan ? Non. In piman zone, in piman rouz ? Piman normal, piman normal. Dakor, la, on fé revenir le kok, la, hein. Bon, nou trèn pa tro la dsi parske tout le moun i koné mintnan koman fé revenir le kok. Oui. La poin sèl, la poin rien la. Non. Non, de l'huile, de l'huile seulement, hein. Bah, voilà, hein, parce que ça, c'est le plus long dans un civet coq ou un massalé ou machin, c'est faire revenir. À part que tu fais du tout fait comme dans une cérémonie malbar ou quoi que ce soit, hein. Oui, voilà. Mais anou, an fèt, nou labitié, hein, toultan fé revenir in pé la viann avan de fé kui ali, hein. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Moin, konmsa, le ju k'i lé a l'intérieur, sa va bien. Et puis, c'est pour bien faire cuire le volaille aussi, parce que, bah, nou manz pa la viann lé in pé mi rouge, et cetera. Ouais, à part le magret, nou lé pa l'homme des cavernes. Voilà, donc nous, on a toujours eu cette habitude de faire frire avant la viande, avant de faire chaque cari. D'accord. Voilà. Lé bon. Apré, ou pran in ti poin si le fron zordi. Ben, moin la oublié. Non, parce que c'est la saison, là, nou lé ankor dan le moi du poutandou, vash toukal. Tout à l'heure, si tu me ramènes un petit pois, je mettrai. Mé non, pa ke le poin isi. Ben, alors. Ben. Néna le poin osi, hein. Lé bon, mi koné ou marsh toujour avèk in poin, ou. Voilà, j'ai toujours un poing. Voilà. Deux même. Voilà. Ouais, in tika, koman i apèl sa ? Tika. Tika. Voilà. Tika. Lé bon, hein. Ok. Tchiké. Tika. Non, tchiké, ça veut dire très bien. Ah bon, d'accord. Yes. Lé bon, alor, ok. Mésyé Mardi, di amoin talèr, di amoin konmsa. Li yèm aou bien, li, parske ou gingn koz malbar. Ah ben, mésyé Mardi, à mes yeux perdus, mi yèm bien. Mésyé Mardi, ou la vi koman li gingn koz malbar ? Li koz tout. Li koz langlé. Li lé profésèr, li, fo li koné mèm. Mé li koz bien, li. Ah oui. Ouais, mé li gard bonpé film indien, donk normal, apré li gingn koz indien. Non, mèm li gard pa, li koné mèm. Ah bon, d'accord. Nana dan la nana. Ah bon ? Ah oui. D'accord, alor, lé bon. Ok. Sé in pilié. Ou la gingn in pilié, ou la ? In pilié ? Oui. Lé bon, d'accord. Sa mèt in drapo si mon pilié, moin, alor. Mé mèt, moin, pou mèt drapo toujour. Ben, mèt drapo si pilié. É mèt interdit de toucher. Moin, donk, mi toush pa li. Ah, mésyé Mardi, mèrsi. Eh ben oui, don't touch. Ah, don't touch. Non, mésyé Mardi, inkièt pa. Amoin, avèk mon doi mèm, mi fé tousèl mon don't touch. Ah oui, amoin, mi touch pa, moin. Ouais, ouais, ouais. Oblizé, hein ? Oblizé. Si ou touch pa, koman ou fé pou avoir aksé aux bonnes applications ? Alors. Hein ? Ben oui. TikTok. En tout cas, merci beaucoup, monsieur Mardi, ça me touche énormément. Merci beaucoup. Lé bon, ok. Eh, Bernard i apèl amoin, sa va bien, allez, Bernard. Sa va bien, moin. Hein, Bernard néna in afèr pou fé, Erika ? Oui, le contraire des épices. Ah, ou sé lay, hein ? Sé lay, zinzanm. Voilà, lay, zinzanm. Bernard, kosa néna pou fé la ? La, mi sa fé le ti sos piman. Ouais. Sa, sé koi dedan la ? Sa, gro piman. Ah, sé in ti sos piman, gro piman. Ouais, voilà. Mé mi zamé konpri an lang kréol koman i lé. Non, mé sa fé in ti sos piman avèk gro piman. Ben, néna le ti piman dedan osi. Ah bon, d'accord. Ou la mélanzé le gro piman, le ti piman. Voilà. Ah, d'accord. Alor, donk, ou fé dé piman moiyin. Ouais, voilà. Ah, d'accord. Ben, in ti afèr. Voilà. In ti sos piman, alor. Hein ? Konm kréol, sé pa sos piman, la, li gingn pa manzé. Oui, san konté ke i mèt pa piman zordi dan masalé. Ouais, hein ? Ouais. Zénéralman, i mèt in pé. Zénéralman, i mèt, mé zordi, nou la désidé de pa mèt piman dan masalé. Sé pa in obligatoir. Oui, oui. In obligasion, plito. In obligasion, hein ? Ouais. Ouais, hein ? Bon. In obligatoir, sé konm labatoir, sa, hein ? Kan i marsh dési, apré i koup, apré i koup, i fé mal, hein ? Voilà. Ah, ouais, ben, hein, non, é la, sa, sé le piman, sa fé la, hein ? Bon, mé mi lès le piman, nou va oir talèr, hein ? Bon. É ma amenn dé boutèy de vin pou ou, lé bon, la ? Ouais, ankor. Pou Ricard, hein, pa pou ou, hein ? Royal, pou Ricard, pa pou moin. Royal, ben, lé bon, alor. Sé li i fé. Sé ou, sé li ki fé, bien sir, hein. Ça te va bien, en plus, hein. Magnifique. Ah, très joli. Alé, la, mintnan, le kabri, le bouk, la fine rann son lo. Et on commence par les oignons. É la, i komans par lé zoignon, hein. Zoli, hein ? Ah, très joli, son petit carré. Hein. La viande, voilà, bien prend la couleur. Et là, il rajoute les oignons. Bah, au fur et à mesure, il fallait tout faire comme ça. Voilà. C'est génial. Voilà. Ah oui, bon, on a le petit coup de main, ma fille, hein. Ah oui, hein. On a le coup de main. Ah, on a le petit coup de main. Ah oui. Ouais. I paré ke néna fo gingn bien fé, mé nou la pa fé zordi, anfin, ni in ot zour, sé pat koshon. La pat koshon. La pat koshon, oui. Pat koshon. Oui, bah, bien. Hein ? Je m'en ai, oui. É ou fé sa koman, sa ? Ben, en cari. En cari ? En civet. Ah. Ou bien avec brinjèl. Brinjèl ? Ouais. Ah, ben, ça, il faut qu'elle vienne faire pour nous, ça. La pat koshon brinjèl. Ben, il faut que tu viennes faire ça pour nous. Parce que nous, nous aimons ça aussi. Ah. Ah oui, il y a de bois d'or. Oui, mais il aime bien aussi, mon papa, c'est qui aime ça. Fé in ti koukou, Patrick. Koukou, papa. La pat koshon, ou va ni manzé, hein ? Parske sa, ou yèm, hein ? É la, donk, lé zoignon, le tan ke li revien, ou mèt in ti pé lay tout de suit dedan, hein ? Voilà. Ou pans aou kan le ti film indien, ou rogard la, hein, té trap in ti pé lay. Lay la té krazé dan in pilon, égzaktoman konm banna i kraz sa sur zot la mi, la. C'était le truc que nous regardons encore indien, c'est au Sri Lanka. Ouais. Et c'est traditional mi. Voilà. Avèk in ti madam Malparès, ou té marsh pié nu dan son koin partou, i sort zépis. Li na in rob konm ou. In ti rob konm moin mèm. Ouais, mé in pé plis koloré. Avèk son ti van, avèk son ti panié, sa rod dolo, sa rod légim. Avèk son ti frèr. Avèk son gran. Ouais, mé lé gran. Ouais. Voilà. Mé sé son frèr, li fé tout travay osi dan la kour. Ouais. Ou lé sir son frèr, pétèt son mari, mé li vé pa di, non ? Non, sé son frèr, sa. Hein ? É son mari, pétèt, li lé dèrièr la kaméra. Ouais. Erika, kosa ou la mèt la ? Ba, mèt lay, zoignon. É la ? É la, sé in ti pé zinzanm. Zinzanm, hein ? Zinzanm, silon. Mélanzé in ti pé avèk le kumin. Le kumin. Sé pa silon, non, non ? Ouais, silon. Morisien, sa, tilani. Ah, koman tilani ? Ouais, ouais, tilani. Kumin, silon. Ninport le non, hein. Ba, li di kari poulé osi laba. Mé la, navé in ti pé kari poulé osi ékrazé dedan, hein. Oui, kaloupilé. Kaloupilé ékrazé, hein. Oui, sé sa, oui. Voilà. Navé sa osi dedan. C'est le silon qui va donner le goût du massalé, la, Julie, hein. Ah oui. É vindion osi, lé bon dedan. Ouais, vindion osi, alor. Hein ? Na in pé d'moun i mèt pa tro, i èm pa tro, machin. Ah oui, i èm mèm. Ouais. Mé sa, i fo fé atansion parske si le vindion, ou la mèt in ti pé tro, la, li devien amèr. Bin voilà, ou mèt in ti pé avèk moutard, lé ékselan. Ouais, ouais. É voilà, la, donk sé de zinzanm mélanzé avèk kaloupilé ékrazé é in ti pé de sèl dedan, la, hein. Voilà. Voilà, hein. Ah oui, di sé mon ti barkèt. É bon, mi gard ali, li va rant mon vant, mé la, la, nou va mèt tout suit le safran dedan pou donn son koulèr, la, hein. Voilà, la, sé le tomat. La, sé la koulèr, hein. Ou pé mèt la min dedan. É la, le safran tout suit, anfin, le safran, le massalé tout suit, ou la mèt, hein. Èske ou pé mèt in ti pé avan ou pa ditou ? Avan sa, non. Sa, sé la promièr foi, la. Non, non, pa ankor mèt. La, sé la promièr foi, ou la mèt le massalé dedan, hein. Ou la pa mèt bonpé, la, in ti pé solman, hein. Non, non, pa mèt bonpé, non. Voilà, hein, parske apré, ou romèt in ti pé apré, an dézièm parti, apré, hein. Voilà, an dézièm parti, oui. D'accord. É la, ou rajout in pé tomat dedan. In ti pé tomat dedan. Je sais pas chou à la crème, Bernard, mais en tout cas, on a envie de manger à la crème. Pandan k'ou rajout tomat, Bernard, i shant laba, li. Bernard, c'est petit chou à la crème. Ah, i shant petit chou à la crème. Petit chou à la crème. Ah, d'accord. Voilà. Bijou la fèy di saya. Donk, le tomat. É konm sé in bouk, normalman, li lé in pé dir. Donk apré, ba, lès ali kui in pé, non ? Lès ali kui in pé, oui. Hein ? Rajout in pé dolo dedan. Non, mé la, sé pa tro dir. Sé pa tro dir ? Non. Ouais. Ah, sé in jenn bouk, sa, mésyé Bardet ? Sé in jenn bouk. I voi tout de suite à la chair koman i lé, hein. Ouais, sé in jenn bouk, hein. Ouais. Voilà, hein. En tout cas, ça va être bon. Parske si sé in vié bouk la, i fo lès 2 zèr de tan kuison, hein. Ah oui, i fo bien lès mijoté, hein. Ah ouais, ouais. Ah oui, oui. Hein ? Sa pa le bouk isi la. Hein. Si lé vié, hein, vié lé jenn, hein, i na pa bonpé de mashine, vié, jenn. Hein. Vié, di amoin jenn, mé... Mé la, ou la di ali talèr, di ali gard télé. Hein ? Li va voir si son bouk té jenn, té vié. Hein ? Bin. Koman ou fé pou avoir otan de shové, pou le volim é tousa ? Ou pran in trik bien spésifik ? Dan mon sekré. Pou la pous de shové, koman ou fé ? Mon shové, té, koman li vini, sa ? Oui, mé sé in shanpoin. Le shanpoin, li lavé pri a la farmasi. Ou pran koi, shanpoin rissa ? Oui. La osi, le shanpoin luil de rissa osi. Ah. Sa osi. Ma tay ankor. Hein. Sa, lontan, té konmsa, ma grandi konmsa, ma lévé konmsa. Ah bon ? Mésyé Marc, ou na in bo volim, hein. J'adore. Si ou gard amoin son sekré. Non, sé pa j'adore, hein, i mèt pa j'adore dan le shové, hein. Non, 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 non. Non, j'adore, sé le parfum. Ah bon, voilà, i mèt pa parfum dan le shové, hein. Ah bon, ou koné pa, ou sé fé pou shové, poukoi pa ? Ah oui, sa, i pous konm zèrb, moin la, mé de tou, out shové i pous konm zèrb. Koifé. Eh bon, donk la, ou bien tout tèr, alor. Bah ouais. Tou lé moi, moin oblizé koifé, koifé, la fanm dopi koifé. Ah, tro, i pous. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, ah. Mé bon, alor, dan mon sekré, parske amoin, komans pèrd in pé, la. Ah, ouais, gingné, gingné. Moin, mi na in bon ti pé shové, mé i pèrd in pé, la, avèk l'az, sa va. Non, ou la pa abitié laz gran, la, ou la abitié laz kourt. Mé moin, tay kourt, mi gingn pa, moin. Hein, ah, ou koné lé gran. Bien. Hein. Moin la abitié konmsa. Abitié konmsa. Bien, abitié konmsa. Hein. Shakinn son manièr. Shakinn son manièr. Voilà, exactement, mésyé Bardet. Sé vré. Bernard, le piman lé fé ? Ouais, le piman. Hein ? Ah ben voilà, le piman. Eh ben, néna in bon barkèt piman, hein. Sé in gro piman, hein. Sa va dedan. Gro piman, ti piman, in ti pé. Ouais, apré. Zoignon, oui, lay, é ben, zoignon, zinzanm, ouais, ben, dé sèl. In pé d'luil. De luil avèk in ti pé avèk sitron. Avèk sitron, hein. Ji de sitron, hein. Ma, nou na le ji de sitron, hein. Ou gout in gro mo, ba, ou gout sa konm, mé sa va brilé, ou ? Ah, pa for, sa. Pa for, sa, alor ? Ou sa, non, piman. Ah bon. Bin, bon, alor, dèk mi tinn la kaméra la, ou sa krashé, hein ? Li plézant. Non, sé bon. Sé bon. É la, biensir, sa lès ali kui, ou rajout de lo dedan. Hein ? Lidéal, sé de rajouté de lo sho. Mé la, nou navé pa de lo sho, hein. Non, pa de lo sho. Bin, parske, an fèt, kan ou rajout lo froi, i fé in shok tèrmik. É, hein, i dursi in ti pé, hein. Mé bon, lé pa grav, parske le fé, apré, sé son mèt ki paré, hein. Oui. É voilà, donk, ankor in ti pé de lo. La koulèr, tout lé zoli, hein. Trè zoli la koulèr, hein. Ah oui. Hein ? La i donn anvi de manzé, la. Ouais, ouais. Oh là là. Ouais. Bon, je réserve ça bien pour moi, dans une petite barquette, hein. Oui, parske ou doi partir. Oui. Bin. Ah oui. Mais je reviens après. Ou revien apré. Je pars pour mieux revenir. Oui, mi voi, voilà. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Avèk in ti pé de lo. Avèk in ti pé masalé dedan. Ouais, voilà. Sa, sé poukoi sa, bouyon larson, sa fé ? Non, pa bouyon larson. Ah. Sa, sé mèt in ti pé masalé dedan. Voilà, omoin konmsa. Parske la, lé in ti pé klèr, hein. Ouais. Mé fo pa alé tro fonsé osi. Ouais, mé apré, le masalé, ou pé rajout in ti pé a la fin osi, hein. Donk, i zèn pa, hein. An fèt, sé a ta giz. Sé koman ou yèm. Si ou yèm bien masalé, ou mèt bien. Si ou yèm pa tro, bin, ou mèt in ti pé. Voilà. Bin voilà. Voilà. Bon, lès kui, alor. La, mintnan, lès kui. Hein ? Nou va rovoir ali talèr. Apré, mé sa, ou okip out sivé, alor. Le sivé, oui. Le sivé kok, hein, parske bien la, ou donn in ti kou d'min lot koté laba, ou fé rovnir dé machin, ou fé rovnir le kok an atandan, hein. Lès ali. Ti pé dir. Pa bonpé, mé pétèt mi mèt in pé de lo. In pé de lo ? Ah oui. Sa ma rajouté. Bin, omoin konmsa, apré, na 1 èr de kuison, lé bon la. Voilà. Hein ? Mi pans 1 èr de kuison, bon. La di konmsa, sété in ti bouk. Oui, in ti bouk. Bin oui, la viann lé tann, mé kan mèm, fo lès in ti pé kui kan mèm. Voilà. Sé inportan. Mé bon. Voilà. La ke, an atandan ke out kabri, laba, masalé kabri, i kui. Le kok pou le sivé. La, ou komans fé rovnir le kok, alor, hein. Ah bon. Alors. Hein ? Oui. Ou la trouv in bon kuizinié. Ah, super. Hein ? En tout cas, ces mets ont l'air vraiment délicieux, que ça soit le civet ou le massalé. Moi, mi na hâte de goûter. Hein ? Parce que ça a l'air trop bon, quoi. Bon, le civet, pourquoi on fait ? Non, c'est pour ça, mais je me dis que là, on va bien manger ce midi, bien comme il faut, équilibré dans le plat. Ça va être super bon, quoi. Ah, ouais. Parce que bien manger aussi, c'est important. Bien sûr, hein. Manger équilibré encore plus, hein. Ah, et la cuisine malbar, elle a toujours été équilibrée. Ben, équilibré dans le sens où tu as le grain, tu as la viande, tu as ton riz. Et on a aussi le légume à côté. Et des légumes. Exactement. Ouais, il manque le yaourt pour arranger un petit peu. Et le sucré ensuite pour le dessert, pour apaiser un petit peu l'épice. Oui, oui, oui. Mais en fait, là, na papaye ce soir, tout à l'heure. Ah, na tout isi, na tout lé légumes, tout fruit. Non, mé fine kasé. Ah, en plus. Ke sa, i kas pa. Ah, ben ça, ça va nous rafraîchir un peu. Mais bon. Et puis surtout, ce qui est important de dire, c'est qu'on n'est pas obligé de manger en grande quantité. On peut prendre plusieurs petits bouchées comme ça. Et puis, ben, en mangeant doucement, on prend le temps, donc nou manz pa énormément, pas beaucoup. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Donc voilà, on apprécie ce qu'on mange dans notre plat. Exactement. Donc voilà. Exactement. Hein ? Oui. Une question. Dis-moi. Une question. Oui. Pourquoi Malbar na gro vant ? Ça, c'est génétique, ça. Ah bon ? Bien sûr. C'est-à-dire que c'est pas à cause de manger ? Ben, alors, dans ce cas, excusez-moi, mais dans certains pays, Pourquoi les Américains sont obèses ? Ben oui, parce que, ben, ils mangent n'importe quoi aussi, faut dire les choses comme il est. Et pourquoi Malbar na gro vant ? Ben, ça, c'est des fois, c'est génétique. Néna dé Malbar na gro vant, néna pa la vant du tout, hein. Hein ? Bien sûr. Lé rar. Ben, na dot nasion osi ke défoi na gro vant é la poin vant osi. Hein. Et si tu regardes dans les pays européens, il y en a certains qui ont des gros ventres. Ganesh na vant arondi. J'allais te dire Ganesh, parce que aussi, ben, peut-être c'est par rapport à Ganesha, hein. Mais presque beaucoup de divinités ont un ventre arrondi, hein. Ben, moi, je pense que c'est un symbole de la masculinité, voilà, qui montre un peu la supériorité, qui montre un peu la force, qui montre un peu, ben, le côté un peu masculin, hein. Ah bon, d'accord. Voilà. Kan ou sa batay èk in boug, ben, in kou d'vant. Ah ben, pourquoi pas ? Hein ? Vaut mieux gagner un coup de ventre. Ça va. Bon, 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 bon. Le ventre, il amortit le choc. Nou arèt kas lé kui, hein. Vo myé. La, nou tourn kan si le vant Malbar. Ben, kèl oté. Alors, si on te cherche, je te donne un coup de ventre. Oté, mon noir, la bêtise, tu parles, Dieu merci, hein. Regarde, moi, je te dirai ce que je mange. Tu me diras ce que tu manges. Ah ben, voilà, aussi. Ce que je mange. Voilà, non, c'est, regarde ce que je mange et je te dirai qui tu es. Voilà. Voilà, dis-moi ce que tu manges et je te dirai qui tu es. D'accord, voilà. Voilà, c'est ça. Ok. Bon, ok, il y a Richard qui est arrivé. Allez, bon, on va voir Richard, hein, et on se prépare un peu pour les émissions de cet après-midi. Voilà, voilà. Salut Richard. Hein, tu vas bien ? Ça va. Hein, tu es un peu hype. Ah oui. Hein, voilà. Et Richard, toujours avec des t-shirts un peu tout feu, tout flamme, un peu. Tout feu, tout flamme, hein. T'es dans la mode, toi, hein ? Dans la mode, ouais, c'est ce qu'il faut, Richard. Il faut, il faut. Ah, bon. Ok. Bon, allez, on va préparer dans un instant pour cet après-midi, parce qu'on a quelques émissions de musique cet après-midi. Ah, d'accord. Hein, déjà, on va commencer tout à l'heure avec Monsieur Mardet qui va nous chanter ses chansons aussi, hein. Tu connais les chansons de Monsieur Mardet ? Ah oui, il est là, oui. Ah, oui. Bon, ok. Monsieur Mardet, apparemment, il est pas au courant ke li sa shanté. Mé kèl li lé pa o kouran, li sa shanté. Ou la déza vi in moun i shant, i vien shé Kanal Austral, i shant pa ? Alor, fo savoir, ou di amoin in kou oui, ou shant, in kou ou shant pa, in kou ou shant pou moin. La, mi koné pa si mi shant, la, oui. Ah, la, oui. La, oui. Ah, Richard fine arivé, donk ou shant, hein ? Non, mi shant pa. Lé bon. Ah, mé sa va donn in problèm sinon. Lé bon, alor. Ok, alor. Bon, li la désidé pou shanté, donk sé bon. D'accord. On aura la chanson. D'accord. Voilà. Lé bon, ok. Alors là, maintenant, hein, le poulet, li va fé revenir ali, avèk in pé de sèl, la mèt dedan, hein. In pé de sèl, oui. Hein. É la, sa déglas tout de suite. Déglas tout de suite. Déglas tout de suite, voilà. Oui. Voilà, hein, avèk du vin tout de suite. Hein. Isi, déglas avèk de lo, mésyé Mardet, hein. Ouais, mé déglas avèk le vin, hein. De vin. Avèk de vin. Ah bon. Hein. Koman i di, de vin, dou vin ? De vin, dou vin, tout lé parèy mèm. Ouais, lé parèy mèm, hein. Voilà. La, sa va èt koulèr tout de suite, la. Ou la vi le bruit du feu, hein, le bruit s'estompe. Comme ça, on dit ça en bon français, hein. Hein, c'est-à-dire le bruit la diminué un petit peu de décibels. Ouais, ouais. Ou la vi ? Mé défoi, nou parl dé mo, donk, on va dir konmsa, nou fé intérésan. Mé Ricard, i fé mèm, hein. I fé mèm, oui. I fo fé lintérésan, koi. I fé mèm, i fé mèm, ben. Mé la, i fo in ti pé le fé, omoin, konmsa. Omoin, i sèk in ti pé le vin tout de suite, la. Hein ? Sa, sé zis le vin, rienk pou donn ali in ti pé son gou, hein. In ti pé konm le kaloupilé k'ou la mèt dan le kabri talèr, hein. Rienk pou le gou, sa, hein. Pou le gou. Eh ben, dis donc. Ah, mi koné, mi voi, mi voi, hein. Plato lé bien fé, na zoignon, na tomat, na... Ah, laba non. Laba non, hein, par isi non, hein. Sa. Ke sa, hein. Ke sa, oui. Voilà, voilà. Hein. Jirof, poukoi ? Pa gagné ? É dan le lay. Ah, dan le lay, hein, sé sa, hein. La kraz dan le lay. La kraz dedan. Voilà. La, tout de suite, les oignons. Avèk lé zoignon, li pran la koulèr. Ouais, avèk le vin, tout sa la, i shanj, hein. Ouais. Ah ouais. É èl lé pa movèz kan mèm, hein. É sa, i kuizine la pat koshon. Ouais, moun i kuizine la pat koshon la, tout zafèr i kuizine. Hein ? Ouais. Ben oui. Ah bon ? La, tout de suite, l'ail, jirof, poiv. Avèk zinzanm osi dedan. In ti pé zinzanm, hein. La, i fo avoir le kou d'min pou bien mélanzé, hein. Parske i fo bien ke tout sa i pran bien sa form, in ti pé partou. La, le tomat tout de suite apré. Voilà. É la, ou rajout le vin dedan. I fo donn ali pou boir, hein. Ah oui. Si kan li té vivan, li la pa boir lalkol, la, hein. La donn ali kan li fine mor. Hein ? Voilà, ankor in ti pé, oui. Parske na bonpé de poulé ladan. Voilà. É voilà. Mé voilà. Li gingn son afèr, hein. Li fé avoir tout son zépis la, hein. Li fini tout. Zoignon. Tout zoignon, tomat, lay, jirof, poiv. É poiv osi. Voilà, hein. Voilà. Hein, sé le jirof ki sa donn le gou du sivé, hein. Sé sa, oui. Voilà. É pi apré le vin, hein. Apré. Sé sa, sé lé dé ingrédian k'i fo absoliman sa, hein. É la, ou sa rajout in pé de lo dedan. Omoin, konmsa, li kui, parske le kok la, nou koné pa tro si sété in jenn kok ou in vié kok. Hein ? Voilà, lé bon. Ben, Bernard i kouv pou ou. La, mintnan, lé bon, nou lès. Nou lès kui. Hein, lé bon, hein. É néna fé nou aprann, sé pèrsi. Pèrsi. Pèrsi, la. Pèrsi, la poin, sa sé kotomili. Mé sé bien, na mèt kotomili. Pétèt dan frizidèr néna in pé, non ? Mi koné pa, hein. Gard in ti kou, pétèt néna in pé. Sinon, zoignon vèr. Zoignon vèr, néna dan la kour, hein. Lé bon. Néna dan lo zardin. Néna dan lo zardin. É donk, lo masalé la, sa va, hein ? É la, ou rajout in ti pé masalé dedan, hein ? Voilà. In bon ti pé masalé, omoin konmsa, hein ? Hein ? I fé bien malbar, hein ? Ah, sé vréman. Ah. Voilà. Ti kotomili pou donn in ti pé lo gou. Voilà. I mank in pé de kuison. Pou moin, oui, à mon avis, oui. Ti pé, pa bonpé. Ouais. Sé bon ? Ouais, ouais, in instan, sé pa bon. Lo fé son mèt. Konm dizé Toto. Hein ? Ok. Mé mèt isi, li son, lo fé. Lo fé. Bah. É la, ou sa rajout in pé lo tin dési, konmsa. Voilà. Pou donn vréman lo bon gou du tin, lo gou de la Provence. Lo gou de la Provence. Ah ouais. Oui, parske la kuizine kréol, hein, li lé isi de plizièr péi, hein. Plizièr péi. L'Inde, bien sûr, mé in ti pé dan lé zinfluans de la Frans osi, hein. Voilà. Parske moin la pa vi bann malbar tro kuiziné avèk lo tin, moin. Non, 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 ditou. Avèk masalé. Masalé, bin. Masalé, kotomili. Ok, la, nou lès ali kui konmsa. In instan, d'ici une demi-heure, 45 minutes peut-être maximum, hein. À peu près, oui. Mé bon. Ok, alor, à tout à l'heure. La, lé bon, hein. Ah, fine bien rédui, hein, lo masalé, hein. Ah, é la, sa, lo min ? La, sé kotomili. Sa, sé kotomili. Kotomili, é kaloupilé. Hein, kaloupilé mélanzé de kotomili. Kotomili, oui. Ah, dakor. Sé la toush final du masalé. Sé la toush final. Lé bon, alor. Mésyé Madé, ou voi sa la ? Regard la. É la koulèr, tout lé zoli, hein. Regard. Voilà. Dan in sérémoni malbar, lé pa osi zoli ke sa. Oui, sa pou malbar, mi talèr, mé tèt. Ouais, di amoin in pé malbaré osi, ou ? Oui. Malbaré, non. Malbar, oui. Malbar, oui. Pa malbaré, non. Pa malbaré. Mi plézant. Non, néna in diférans, hein. Néna in diférans ant in malbar é in malbaré. Ah oui, néna in gran diférans. Ah, ouais, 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 ouais. Di amoin in ti kou, sé koi ? Lo malbaré, lé foutu, la pi rien. Ah, lé foutu, la pi rien. Foutu, la pi rien pou la. Pi rien pou. Sé malbaré. Malbaré. Dakor. An tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Ah ouais. La, sé tiré, la. La, ou sa tir. Koté, nou gingn fé lo... Ouais, voilà, parske nou la bezoin fé lo grin. É voilà. Donk, lo masalé. Lo masalé de Kanal Austral aujourd'hui. Non, lo masalé de kabri. De Ricard, oui, plito, hein. É mésyé Mardi an mèm tan, parske mésyé Mardi, ah, ou la koup tousa ? Ou la ashé. Ah, ou gout la, sé... Lé sho, lé sho, lé sho, lé sho. Lé sho. Lé sho, sa, an sot la. Ah, ou fé bril son min. I fo koup in bout, sé bon ? É oui, i fo koup in bout, sa. Fo koup sa. Alor, lo gou lé bon ? Ah, lo gou lé bon. Lo gou lé bon, alor. Hein ? Inpékab. É lo kanar galé, hein ? Ah, non, bon galé. Bon galé. Bien bon. Bien bon. Bien bon. Ah, zoli an plis la koulèr é tou, hein. Sa, sé sivé, hein ? La pankor fini, hein ? Fini. I mank in pé kuison, néna sivé, hein ? Sivé kok, hein ? Sé sivé kok, oui. Ah. Sé in sivé pa kouyon ? Hein. Sivé bèl, lé bèl, sivé. Ah ouais, ouais. I mank in pé de kuison la. Bah, pétèt, mé la koulèr lé zoli. La koulèr lé zoli, hein ? Ouais. Bon, Erika, ou sa fé lo poi la, alor, mintnan, hein ? Sa fé lo poi. Lo poi sitrouy. Poi sitrouy. É voilà. Donk, in pé zépis, ou va itilizé. Oui, mi sa itiliz zoignon. Zoignon, in ti pé tomat la, lay, donk in ti pé. Bernard, atann, koup in ti pé de... Sa, sé pou lo sivé, la. Sa, sé pou lo sivé a la fin, parske nou lavé poin de pèrsi. Ouais. Hein ? Voilà, nou la oubli pèrsi. Nou mèt in ti pé zoignon vèr. In ti pé zoignon vèr su lo kabri. Ouais, ou pé mèt in ti pé koriand osi, non ? In ti pé kotomili osi, non ? Voilà. Sa, Bernard i donn aou la. É voilà, lo kotomili avèk son fèy konplètman dési, konmsa. Gard sa, koman lé zoli. Apétisan. Hein ? Trap ali. Ah, trap ali la, hein ? Trap ali. Trap ali la, hein ? Trap ali dan rasine mèm la, trap ali. Ah, voilà. Ou koné in masalé konmsa la, hein ? Ou pé ne pa réisir ali, si ou fé pa ali avèk amour, hein. Ah oui. Hein ? I fo bien préparé. Fo bien préparé, fo pran le tan. Avèk amour. Voilà. É kan lé préparé, bien préparé mèm. Ah, voilà. Exactement. Dan rasine mèm, i koup ali. Exactement. Ah, la, lé plin, la. Fé in ti koukou tout bann kamarad Sin-Lwi, la. Ben, in ti gran koukou pou zot, bann Sin-Lwi, mon kamarad De Gaulle. Ah. É tout mé zami i koné amoin, tout le moun i koné amoin, tout le piblik. Ouais. In gran koukou pou zot. Lé bon. Voilà. Dakor, alor. Lé bon. Sa, sé le poi masalé, hein ? Sa, le poi masalé. Hein, zoignon, sa, hein ? Zoignon. Komans touzour par zoignon, hein ? Touzour par zoignon. Fé doré, donk fé revnir. Fé revnir, fé doré, oui. Ouais. Doré, mé pou fé revnir, i fo partir in landroi avan, hein ? Ben oui, ouais, bann ti marmay i sov in pé zot kari, sa va la, hein ? Apré, fé revnir azot. Fé revnir, oui. Voilà. É la, lay tout de suite. La, lay. É zordi, ou la di ou fé kékshoz, sétadir ou fé in poi masalé sitrouy, mé san silon dedan. San silon. San silon dedan. É in ot dékouvèrt ankor, alor. Hein ? Mèt kotomili a la plas. Mèt kotomili a la plas. Eh ben, i inov isi, hein. In pé safran dedan. Fo done sa koulèr, bien sir. Fo k'i lé zone, hein, de tout fason. Hein ? Mèm si le sitrouy lé in pé zone, mé i fo k'i lé zone. É bien sir, le masalé tout de suite. Voilà. Voilà. La, lé bon, la. Parske i égzis dé tip de masalé. Néna le masalé klèr, masalé fonsé. Hein ? La, ou néna in masalé semi-klèr, semi-fonsé, voilà. Semi, voilà. Ant lé dé. Masalé, demi-masalé. Demi-masalé, hein. É out tomat, dan lekèl néna in ti pé de fèy de kaloupilé dedan. Hein ? Voilà. Déza, néna sa koulèr, la, hein ? Sa koulèr, oui. Voilà. É la, ou sa razout tout de suite le sitrouy dedan, parske le sitrouy, fo li kui in pé, li, hein. Fo li kui in pé, oui. Hein ? Le poi fine kui. Ouais, é le sitrouy, li, fo li kui in pé. É voilà, ou kouv ali, omoin konmsa i kui in pé, hein. Voilà. Fé transpiré. Fé transpiré, voilà, exactement. Hein. É kan sa la fine transpiré, nou va razout le poi dedan, le gro poi. La, le kok, ou vien gouté, la, i mank in ti pé de kuison. Non, la fini kui. Fini kui, hein, lé bon, alor. Ah bon ? La, mèt in ti pé zoignon vèr desi. Ah, la, finaliz ali, la, alor. Voilà, la toush final. Toush final, alor. De Erika. De Erika. Voilà, exactement. Sivé kok de Erika. Lé bon. Non, mé la, i fo gouté. Li gout pa, li koné lé bon, hein. Ou koné lé bon, hein. Li koné lé bon. Ben voilà, hein, kan le koudmin lé la, le koudmin lé la. Moin, mi voi bann demoun lé goshé la, la. I rat zamé in kari. Moin lé pa goshé. Bon, sé bon, lot zafèr avèk koudmin gosh. Ou lé ambidex. Très bon. Très bon ? Oui. Lé kui ? Lé kui. Lé bon, alor. Mé lé sho. Lé sho, lé bon. É la, out sitrouy i komans bien kui. Hein ? É la, ou sa razout in ti pé de masalé. Masalé dedan. Voilà. Ou la in ti pé déza avèk la kuiyèr, ou voi si oka lé kui, hein ? Oui. Komans a kui, hein ? Komans a kui. Ouais. La, à ce stade-là, c'est un massalé citrouille. Massalé citrouille. À ce stade-là, hein ? À ce stade-là, oui. Ouais, néna tout sak i fo dedan, la, non ? I mank pa rien du tout, la. Voilà. É la, é la, nou razout le gro poi. Lé sho ? Non, lé pa sho. Hein ? Voilà. É apré, sé de fé, sa kui ali la. Té mèt dé ti boukané dedan, sé pa bon, di. Non, bon, voilà. Mé la, sé in kasoulé. In kasoulé. Non. Dé ti sosis. Non pli. Mèm pa. Mèm pa. Mé ousa i mèt sa ladan, ben oui, mé ou pé donn in kou d'pié dan la tradision osi, de tan zan tan, non ? Non, mié vo pa. Vo mié pa, alor. Vo mié pa. Vo mié pa, alé, bon. Ok. Ou rès dan la tradision. Oui, rès tradisionèl. É la, tout de suit, ou la vi k'i mank in ti pé safran parske li lété in ti pé blèm, in. In ti pé blèm, oui. D'ayèr, dèk ou mèt lo grin dedan, ou voi tout de suit, in, li pran in ti pé la koulèr du grin. Voilà. La ke de la kuison, apré, li lé bon, in. Voilà. Apré, ou gout de sèl talèr. Apré, nou va gouté. In. Voilà. Ah, li lé sou koulèr, in. Bon, nou lès kui alor. Lès kui. Zoignon vèr i koup dan la min ? Oui, toujour. In ? Toujour alor, koman ou fé ? Toujour. Konmsa la. Èl, épi, bon, la, i vann bibiou, in ? Non. Mé bon, alor, na Krishna, sa rod fèy banane la. Ah, dakor. Ben, la di konmsa, konm la pa tro lo van sé dèrnié tan, fèy banane lé zoli. Lé zoli, oui, lé vré. In ? In, li sa rod fèy banane, in ? É li ropas son kouto avan, li, in ? Krishna, isi, pa bezoin alé loin pou gard fèy banane, in ? Mèm d'isi, trap fèy banane pou gingn manz dedan. É an plis, lo fèy lé zoli. In. Pas par desou. É voilà. Ou labitié fé sa, ou, in ? In ? In ? Dan sérémoni, défoi, konbien fèy banane konmsa ou prépar, ou ? In. Apré, nou lé pa, in, 200, 300. Na pa in sèl moun i fé. Ouais, ouais. Nou lé a troi, kat, ouais. Ah ouais. Parske si na 500, 600 pèrsone. Donk la, ou koup ali an dé. Ouais. In ? Ou anlèv in ti pé lo noyo. Mé pa sa lo noyo, moin, mi fé pa lo noyo, li, in. Voilà. É la, ou na in fèy banane bien fé. Ouais. É voilà. Troi zasièt. In. Mintnan lo katrièm. É ou apèl sa zasièt mèm, ou, la ? Ben oui, zasièt mèm, ben. Zasièt mèm. Zasièt malbar. Zasièt malbar. Ouais. In ? Sa, apré, néna sa pou shoval. Ouais. Ah, ben la, i manz sa, de tout fason, in. É ousa rod dot laba ? Lagèy dé. Regard sa. Lo resiklaz ? Ah, regard. Sé pa pèrdi, lo fèy banane. Ah ouais, pa pèrdi. T'as vu ? Eh ben, la, i èm sa, in ? Ben, sé lo resiklaz, in ? In. I pèrd pa rien, dan zafèr malbar, la vi. Lo fèy i mont dedan, kan fini. On va passer au live directement dans un instant, là, hein. Ouais, on va passer, là, on va passer. Hein ? De toute façon, il y a pas, c'est pas trop compliqué, non ? Parske i demann dé kado, la, hein. I demann kado ? Ouais. Ah. On va donner des cadeaux. I demann kado. On va donner le cadeau à l'instant, là. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzine. Donn amoin mon kado, sa mèm nou rès pou kontan amoin. Donn amoin mon kado, kouzine. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm nou rès pou kontan amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm nou rès pou kontan amoin. Alé, bon, lo sivé la fine bien komansé. Ouais. Ah ouais. Komans krouté, konm i di. Komans krouté. Krouté. La lé bon, alor, hein. Ah, nou la in ti pé la sos kan mèm, hein. Oui, la in ti pé. In ti pé. Voilà. Ben, lé bon, la, nou sa manzé, nou la prèsk fini, la. Lo poi, koman i lé laba ? Ankor in ti pé de kuison. Prèsk bon osi. Prèsk bon. Prèsk bon. Dakor. É lo poi lé prèsk bon osi, non ? Prèsk bon, oui. Ouais. La sitrouy dedan la bien fonn, hein ? Oui, la bien fonn, oui. Ouais, lavé pèr, ta soi i fonn pa. Moin té pèr, oui, bah oui. Ouais, oui, bien fonn, hein. Oui, la bien fonn, oui. Bien kui. Alé, super. Sa va fété mon anivèrsèr zordi. Tout frèr, sèr, tout batèz, sèr, tout pa fé dézord. Kriyé, anivèrsèr. Zordi la mi sort, mi kri, mi donn mon anivèrsèr. Santé, mon anivèrsèr zordi. Tout foi sèt, batay sèt, sèt, pa fé dézord. La mizik santé, i sant mon anivèrsèr. Zordi la mi sort, mi kri, mi donn mon anivèrsèr. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Fami i kriyé, di ki viv lanivèrsèr. Zordi la mi sort, mi kant, mi di bon anivèrsèr. Fami i santé, di ki mon anivèrsèr. Zordi la mi sort, mi kri, mi donn mon anivèrsèr. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, kouzin. Donn amoin mon kado, sa mèm rès pou kont amoin. Lé bon, la ? Atann, oui, la, atann, vien tinn do fé. Atann, atann. Hein, Ricard, lé bon la, mintnan ? Lé bon, lé bon. La, lé bon, la. Bon, Christian i tinn do fé, i trap lo marmit é i mèt laba. Ébin, Krishna, ou la fé in déko ? Ma fé in ti déko, vit fé, in ti déko, hein ? Pou rolèv, alé. Avèk lo masalé kabri isi, lo poi isi, lo sivé par isi. Voilà. Lo ri é lo ti rougay a koté ke Bernard la fé. Lé fèy de banane, bien sir, isi. An tou ka, bann fèy banane apré, in liv. Hein ? É la mèt zasièt dedan. Paz 2. Hein ? Pou lé pli pratik, li mèt su la tab. Lé bon, ouais. Apré, li tir solman lé fèy, li poz su la tab. Voilà, hein ? Bin. Sa rod in ti pé kotomili isi, bon, sé lo poi. Ouais. In ti pé konm ou la fé Sin-Zil, kan nou la fé lémision sur les enfants de la Creuse, la, hein. Ouais, il y a un clip qui passe chez nous actuellement sur les enfants de la Creuse, donc il faut aller voir, hein. C'est sur Kanal Austral, à la télé, bien sûr. Bin, nou la pa tou azot, nou la fé azot plézir. Voilà, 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 voilà. In ti zès, ouais. Voilà, in ti zès, voilà. Lékip. Lékip Kanal Austral. Lékip Kanal Austral lété laba, hein. Voilà. La ou sa prépar out kotomili, ou sa mèt ali in ti pé su lo poi, parske Ricard i di konmsa, dopi talèr li travay bien. Hein ? Ouais. Oté, dopi talèr li travay. Kan li vien isi, fo li travay. Ah, ouais, ouais, ouais. Travay bonpé isi, hein ? Kan li ash èk la min. Li èm bien kan li ash èk la min konmsa, hein ? Dedan karéman, alor. Oui, alé. Alé, dirèkteman dedan, alor, hein ? Li pèrd pa lo tan. Pèrd pa lo tan. In ti pé kotomili dirèkteman sur le poi avèk sitrouy. Poi sitrouy. Masalé poi sitrouy. Konmsa, masalé poi sitrouy. Li manz, hein ? Ah. Ou la vi marmit la, koman lé gro ? Hein ? Sa na pou in réziman, la. Sa la bezoin barakèt, hein. Non, hein ? Mé sa, i gingn pa fé an ti kantité, sa. Mé non. Kan i fé, fo fé an gran kantité, hein ? Voilà. Ou la vi, ma sèr, moin promié. Ma vi, ma vi, ma vi, ma vi. Hein ? Bin oui, apré, ou sort dopi, mi sé pa konbien de zour de karèm osi. Hein, donk, fo manz, hein. Erika, li sort dé, troi zour de karèm. Ah oui. Hein, son promié pla, li manz, la. Sa trouv sa bon, li. Hein, bin, sa trouv sa bon, hein. Bin, hein. Mi fé masalé kabri dési. Apré, mi ariv, sé vréman. Apré, ah, sé vréman apré. Lo sivé kok. Masalé kabri, sivé kok, sé in pla, i mari bien. Sé in pla de sérémoni malbar, sa, hein. Ouais. Hein ? Mé ou la pa bezoin atann la sérémoni malbar pou fé sa, hein. La prèv zordi. Tout lé semèn, talèr, nou manz sa mèm. Tout lé semèn, la, sa mèm. Ah, nou manz pa. Bon, la, lé pa tro for, par kont, hein. Hein. Pa bonpé piman, non, mé asir, hein. La pa tro piman, la pa ditou. Pa ditou piman. Ou la vi, Jean-Claude, i gingn amoin tousèl la, sé vré, pèrsone sa, i sa pa manzé. Bien, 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 sa va avèk la Côte d'Or, la. Sa, la, té, ba. Regard, sé koi la Goutte d'Or, hein ? La Goutte d'Or. C'est comme la goutte dans l'eau. Voilà. Hein ? Avec modération, avec modération, bien sûr, mais ça va bien avec un petit massalé, ça. Té, amoin, mi boir pa d'alkol, donk nou konétra zamé lo gou. Non, on connaîtra jamais. Bon. Ouais, alé, fé soign aou in pé, hein. Sé bon, ouais, fé soign amoin. Dakor, sé bon, ok. Alor, kan i manz dan in zasièt konmsa, i fo lav la min. Bien sûr, bien sûr. Hein, in min solman i sifi, hein, pa bezoin lav lé dé min, hein. Ah, mi lav in min. In asé. In té bien. In asé, in té bien. Té bien. Bon, ok. Toto, lav out min ? Non, ma lav lo pié, ouais. Voilà lo pié. Bon, Rika, mèrsi bien, hein. Mèrsi azot. Hein, nou artrouv in proshèn foi. Une prochaine fois. Hein, é la proshèn foi k'ou vien, la, ou fé in pé spor avan, parske ou la fé du spor, la, zordi, hein. Ah oui, zordi, té trè, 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 bien transpiré zordi. Bien transpiré zordi, hein. Nou artrouv. Nou artrouv, alé, au revoir. Alé, à bientôt. À bientôt.